Nakaburulagta asin anas lugadan ang tulong personang ini. Matapos na mabangga ning bus ang piglulunadang tricycle sa tinampong sahop kang San Fernando, Camarines Sur kang nakaaging Domingo. Sa kusog kang pakakabangga, luminasik ang duwang lunad kang tricycle. Saro sa mga lunad ang binawian man sa naning buhay. Sa impormasyon, papalawag sa tinampo pasiring sa St. John the Baptist Church ang tricycle. Mantanggikan Manila, biyaheng Catanduanes Kuta ang bus. Nagluluwas sa investigasyon, nagpurbar na mag-counterflow ang bus alagad day kanina reparo ang tricycle. Rason nga ni mabangga kani ang tricycle. Binisto ang nagadana sila ni Bolocot Isarte, 66 anyos kan Barangay Alianza. Mantang binisto naman ang driver kang bus na si Antonio Osorio, 42 anyos kan Barangay San Andres, Catanduanes. Akala niya po mahiwas po si Rinam po, tas may siyang kasalubong. Biglang po ng tricycle. Ito pala man na tricycle, palaog. Yung galvanized tricycle na for hire. Mm-hmm. Tas nabunggo niya, grabe po si impact. Biglang niya. Nabunggo niya po ining tricycle na niya. Tapos talagang sasakay kang tricycle. Dai naman nagsangat paning kaso ang pamilyang nabayaan kang biktima. Asin kang iba pang lugadan matapos na magkaareglo. Tig-serve na po si reglementary period katong driver. Tig-release na po ini. Then nagkasundo man po si company. Tapos si family po. So bagong aga nag-ulay-ulay po sila. Talagang siguro mas maray na magsunod siya na po ito sa kung ano ang dapat. Tapos si iba po kaya kadalasan man under the influence of alcohol. Tapos they familiar sa place pagbabanggi. Pero ini pong bus driver, maliwanag naman po ini. Talagang sala niya man, nag-counter po siya. Sigun sa Hepatura, accident-prone area ang lugar, kaya importante nanggad na maging disiplinadong driver, nga ni iwas disgrasya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.